Korinthte kianga Paul laikhak nihna, bung 12. Paul mengmuhna leh kilakna. Ka kiuangsak lai ding hi. Ka phattuampih ding a om keina a, Toupa kianga kipan mengmuhna leh kilakna thu ka gen zom lai ding hi. Khrist a mi khat ka hi, mi khat ka thei. Huai mi tuh kum 14 ahi ta a, pumpi in hiai a om ka thei kei, pumpi lou in hiai a om ka thei sam kei. Pathian in a thei, van thumna hial ah laktou in a om hi. Huai mi mahmah pumpi in hiai a om, pumpi lou in hiai ka thei kei. Pathian in a thei hi. Paradis a laktou a a omdan thu genkhiak vual louh, mihing gen siang loute a za chih ka thei hi. Mi huchibang ahihleh ka suang ding. Himahleh ka hatlouhna lou zaw keimah ka kisuang kei ding hi. Suan ut mahleng mihai ka hi kei ding. Thutak tak ka gen dek ngal a, himahleh ka kidek ding. Huchilou in zaw kuapeuh in a hon muh bang uleh ka lak a thu a zak sang un hon ngai thupi zaw kha ding uhi. Huan kilakna thupi teng, thupi mahmah ziak a ka kingaihlet luatlouhna dingin ka sa ah ling hon pia ahi. Setan sawltak khut thak nuhna dia hon zang ding ngei. Huchilou in zaw ka kingailian kha ding hi. Huai thil tungtang thu ah hon awngsut theihna dingin Toupa thumvei ka ngen hi. Huan aman ka kiangah, ka hehpihna nang adingin a hun hi. Hatlouhna ah ahi ka thilhihtheihna hihkim a a om, a chi hi. Huchiin Khrist thilhihtheihna ka tunga a om theihna dingin kipak takin ka hatlouhnate ka suang zaw ding hi. Huaiziakin Khrist ziaka hatlouhna ah, liamna ah, taksapna ah, sawina ah, lungngaihna ah ka kipak zel hi. Ka hatlouh peuhpeuh chiangin ahi ka hat zawk zel. Paul in Korinth te a awlmoh. Hiai hai ka na hita, nou hailou theilou in na hon bawl ua ahi. Bangmah hi kei mahleng, noumau na hon pahtawi ding uh ka hi. Banglam peuh ah leng sawltak lian thunei pente ka phalou kei hi. Ka sawltak lian hih chiamtehnate, kuhkalna chihte teng toh chiamtehnate, thillamdangte, nasep thupite in na lak ua hih ahi taktak hi. Banglam ah ahia saptuam pawl dangte sanga niamzaw a bawl a na om uh na uh, keimah ngeingei in ka hon hihbuai louhna lam thu ah ahi kei ngal leh huai diklouhna ah hon ngaidam un. Ngai un, hiai na kiang ua hong hoh ding ka sawm a thumveina ahi. Noute ka hon hihbuai kei ding, na thil neihte uh hilou in noumau hon deih ka hi zaw hi. Taten nu leh pate adingin a khawl khawmsak ding uh ahi kei a, nu leh paten tate dingin a khawl khawmsak zaw ding uh ahi. Huan kei zaw na kha ua dingin kipak takin ka kizang bei ding a, ka kizang bei vek lai ding hi. A kan a val a nou ka hon it ziakin ken noute itna tawmzaw muhna in ka nei ahi maw? Himahleh kei mahmah in ka hon hihbuai louhna ah kei lepchiah pil ka a leh khemna a noute hon man na sa ua hiam? Na kiang ua mi sawl kua hiamte sangin nou ka hon hamphatpih ngei a hia? Noute kianga hong pai dingin Titus ka ngen a, amah toh unaupa ka hon sawl hi. Titus in nou a hon hamphatpih himhim hia? Kha kibang a gamta khawm ka hi kei ua hia? Khap kibang a pai ka hi kei ua hia? Noumau kianga kou leh kou kihu na hon sa uhia? Khrist leh Pathian mitmuhin ahi thu ka gen uh. Himahleh deihtakte aw, bangkim noumau bawl hoihna ding ahi. Ka hong pai chiangin bangchi hiam a ka lamet bang a ka hon muh kei leh, kei deih bangin na hon mu kei kha ding uh chih leh, bangchi hiam in kitainate, kihazatnate, hehnate, kilangkhennate, kigennate, kihuau khumnate, kingaihlet luatnate, buainate a om in ka hon mu kha ding chih ka lau hi. Na kiang ua ka hong nawn chiangin ka Pathian in na lak uah hon hih zahlakin, thil hihkhialte leh thil sianglou hihte, kingaite huk ching a, kisik tuanlou mi tampite ka kah khum kha ding chih ka lau hi.